nyimaarä, gua̱thnikun diaal ti Kuoth yɛ yop thi̱n. Nɛy riɛk kɛ col Kua̱ran ni Yecu Kritho, mɛmɛ ɛ jɔw nhökä a ɣän dämuɔɔrun ni Bo̱th Dɛn Col. Kɛ ɣöö Kuoth ɛ kuur kä Kuoth ɛ nhöök, cɛ cäŋ dee lɛn a rialikä kɛ ɣöö banɛ jiɛ kɛ kui̱ kä ɣöö bi ŋi̱i̱cdan nɛy ti tuɔɔk ni cäŋ ɛ bɛ wee kɛ mi wee kɛ wä nhiam. Ɛn walɛ banɛ wee kɛ wä nhiam kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ Kuoth go̱o̱r yɛ ɣöö nɛnɛ banɛ ciɛŋ Kua̱rä Kuɔth kɛnɛ ciɛŋ Kua̱rä Kuɔth kɛnɛ ciɛŋɛ banɛ yɛ ŋa̱c. A kanɛ ni wä banɛ nhiam Kuɔth kɛ pal. Palnɛ. Baba, kä mɛ rɔ muɔ̱ɔ̱n nhiamdun tɛdi. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö riet ti bikɛ ben kä kɛ ci bek kɛ ruac kärɔa, kɛ bek kɛ buɔ̱mdu in thil pek. Kɛ kui̱dɛ kɔn diaal kɔn in ti yakɔ bal, ɛ kakɛ duɔ̱ɔ̱p buɔydu kakɛ yɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö bakɛ buaydu nɛn, kä bakɛ duɔ̱ɔ̱p lot, kä bakɛ luny ti̱i̱du. Thiec jɛ kɛ kui̱dɛ gaat maarä kɛnɛ nyimaarä diaal ti ba riet ti bakɛ liŋ kɛn. Gua̱di̱nä kɛ liŋ kä lɔcdiɛn kɛ ɣöö ba ka̱n tɛk kɛ ba jɛ. Ti diaal bakɛ thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu ni Yecu Kritho. Inɔnɔ. Cä mi ya ŋa̱c kɛ juɔk ëë ci wä kiɛ kɛ ŋi̱i̱c ëë ci wä. Nɛnɛ ɛ ŋi̱i̱c in rɛwdɛ kä cieŋ Kuäärä Kuɔth kɛnɛ ciaaŋdɛ. Mi lo̱n ni ɣöö tɛkɛ ŋi̱i̱c in bo̱o̱r mi cä kɔn ŋi̱i̱c ma kä riey liŋ därɛ gɔaa ɣöö deri loc thi̱n kä YouTube kɛ ɣöö biɛ ɣöö liŋ kɛ ɣöö ben kulɛ luäk kɛ ɣöö ɛŋu mɛ latdä kä ŋi̱i̱c in rɛwdɛ. Cän mëë yan ɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ Kuoth mëë go̱o̱rä kärɔadɛ go̱o̱rä ni ɣöö nɛnɛ kɔn diaal banɛ ŋa̱c. Ɛ kui̱ ŋukä ni jaak yɛ kä ɣöö nɛnɛ bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ la̱t kiɛ bɛ nhial kɛnɛ piny bɛ kä da̱a̱k. Ɛn walɛ kä kui̱ ŋukä ɛn ɣöö nɛnɛ cɛ kɔn ca thi̱n. Ɛn walɛ banɛ wee kɛ wä nhiam rɛy ŋi̱i̱cädan. Bä tuɔɔk kɛ kui̱ kä ɣöö nɛ ŋä thiec ma ɣöö nɛmɛ. Ci rɔɔdu mɔ thiec kä ɣöö nɛnɛ ɛŋu jak Kuoth kä ɣöö bɛ nhial kɛnɛ piny bä kä da̱a̱k. Kɛ kui̱ kä ɣöö di kɛ ɣöö mä wi̱i̱ thiec mɔ deri thiec ni rɔɔdu deri jak kä ɣöö nɛ deri ji̱ luäk kä ɣöö nɛnɛ bi min go̱o̱r kɛ Kuoth rɛy tëëkä dan kɛ kui̱ kä ɣöö cɛ kɔn ca piny. Bi ni kulɛ ŋa̱c ni ŋɔaa. Biɛ ŋa̱c ni ŋɔaa ɣöö nɛnɛ Kuoth tɛkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö derɛ nhial kɛnɛ piny derɛ kɛ ca kɛ buɔ̱mdɛ. Kɛ ɣöö Kuoth ɛ ruëë cɛ kuäär. Cäŋɛ ni ca gɔ̱r kä Baibol dan wä ni mɛ Kuoth a kuäär kuäärä. Cä idɛ lar ɛn ruac mi ɛ kɛn dɔ̱ŋ ɛ cɛ gua̱a̱dɛ kɛ kui̱ kä ɣöö di kui̱ kä ɣöö kɔn nuäärä. Gua̱thnä kɔn da̱ŋ ŋuan, nuɔ̱ɔ̱ri diaal gua̱thkiɛn da̱ŋ ŋuan. Thi kɔn ruëë tänɛ kɛ kua̱r. Kɛ kui̱ kä mi yɛ kɛn nɔnɔ ɛn jɛn ca loc wä ni mɛ kä Baibol nɛnɛ. A Kuoth a kuäär kiɛ banɛ lɛ wee Kuoth a kuäär rɔ nhial kɛnɛ piny. Kä South Sudan kɛɛliw tanɛ kɛ nɛy kɔn tin tiɛɛkɛ kɔn tɛ̈t ɛn kɛ nɛy tɛkɛ ruëë. Kɛ ɣöö da̱a̱ kɛ ɣöö ruëë kɛnɛ kuäär tɛ gua̱th da̱a̱ rɛw ti nyuɔth yɛ ɣöö nɛnɛ ruëë kä mɛmɛ a kuäär. Kɛ bo̱o̱th ma ji̱n kuäär ciɛ kuäär ti wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɛn diaal. Deri yɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ŋuɔ̱t ti kɔn ti yiɛɛni kɛ nɛɛku cikɛ ŋuɔ̱t ti jiɛc kä ji̱ la ji̱n. Ti kɛ gua̱a̱th nɛy ni da̱a̱r rɛw ti go̱o̱r kɛ ɣöö ba la̱rä kɛ naaŋ kɛn ŋuɔ̱t tin bi tekɛ kɛ naaŋ bikɛ ko̱ la̱t la̱t. Cikɛ nɛɛku ti nyuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl yɛn kɛ tin cɔal kɛ cabinet in kulɛ nɛɛku ti nyuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl yɛn kɛ. Ɛ nɛy tɔ̱ kɛ ŋuɔ̱t bia kä no̱o̱ŋ bia kä bɛ rialikä kɛ kɔrɛ bia kä naŋ ŋuɔ̱t bia kä no̱o̱ŋ naaŋ ti kɔn tin cäŋ kɛ. Tin di kulɛ nɛɛkun ti kuɛl a ruac. Mɔ wa la̱rä kɛn in ti̱ti̱ ca kɛ nhɔk kiɛ tɛk mɛ ya nhɔk rɛydiɛn tɛk kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bia woc bia mɛ rɛydiɛn bia la̱th guäthdɛ. A wänɛ mɔ rɛwdɛ ci cäŋ thi̱n kɛ gua̱a̱th ma bäär dɔ̱ŋ dir te thi̱n kɛ run. Ma dhɔr nan min liŋ na rɔɔdiɛn thi̱n la mɔ yi run ŋuan kiɛ dee mɔ yi run bädäk cikɛ bäl run ɛ tɔ̱. Kɛ kɔrɛ ba rɛydiɛn ba no̱o̱ŋ guäthdu. Ruëë ɛ göl. Ko ruëë puɔ̱nydɛ a ram mi ruaay ni naath. Inɔnɔ ram mi ruaay na rietkɛ kɛnɛ ŋuɔ̱t ti kɔn tin ruaayɛ kɛ naath thilɛ ram mi lar yɛ ɣöö ti ti kɛn. Ciɛ min te Tɛ̈t tɛ̈t kɛ ruëë, kä ruëëdiɛn cɔal kɛ yɛ mäk kɔn diaal ŋa̱cnɛ yɛ. Mäk mi cɛ lar nɛnɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ, ɛn jɛn duɔ̱ɔ̱p nan ba kuɛn nyier ɛn walɛ. Ɛ pek ɔ kiɛ duɔ̱ɔ̱p nan ba kuɛn ɛ thilɛ tɛ̈t mi dee mär wen nɛnɛ cä i̱ go̱o̱r ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Tɛ̈t diaal gua̱a̱th ni kiɛn diaal ɛn nyɛ raan diɛt ɛ kɛl ɔ ma cɛ riɛt ɛ lar ɛn nyɛ riɛt ɛn thuɔ̱k thil wä diɛt. Mëë ci Kuoth ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ nhial kɛnɛ piny bɛ da̱a̱k, go̱o̱r ɣöö nɛnɛ jɛn kɛ ɣöö Kuoth jɛn ɛ ruëëc, go̱o̱r ɣöö bɛ ruac näkɛ cär mi cɛ lar näkɛ gɔaa näkɛ di̱t. Mëë go̱o̱r ɛ kä di̱t, kä di̱t cu 116 kɛ 15 mi ciɛ kuɛn biɛ jɛ aŋu mɛ go̱o̱rɛ ɛn ɣöö nɛnɛ a bɛ nhial a bɛ da̱a̱k kɛnɛ piny. Di̱t biɛ jɛ rɛy riet na kɛ wä nɔmɔ cɛ gɔ̱r cɛ di̱t cio̱kä 16 kɛ 16. Kä pua̱r ɛ duŋ Kuɔth Nhial duundɛ ɣöö cɛ piny ka̱m raan. Jɛn pua̱r ɛ duŋ Kuɔth Nhial duundɛ ɣöö cɛ piny ka̱m raan. Min go̱o̱rɛ kɛ kui̱ kɔn go̱o̱r ni ɣöö nɛnɛ ma bɛ cieŋ kuäärä dɔ bɛ thopɔ. Bɛ te nhial ala ruëëc bä kɔn ka̱m piny ala gaatkɛ kɛ ɣöö banɛ piny banɛ ruac. Ɛn jɛ ni jayɛ kä ɣöö nɛnɛ bɛ kɔn ca ala cätdɛ. Ɛ wä nɔmɔ banɛ ku ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛŋu mɔ lotdɛ ni Kuoth ɛ lar nɛnɛ kuanɛ raan ca ala cät. Banɛ raan ca kɛ cätda. Wä nɔmɔ banɛ kuɛn kä jɛn Tuk cäkä wa kä 8 banɛ kuɛn kä cio̱k kä 26. Yio̱bu kuanɛ raan ca kɛ cätdan. Banɛ jɛ cal ni kɛ cätdan. Kä bɛ rɛc yiëë ruac kɛnɛ diit nhial. Kɛ ɣɔ̱k kɛ mɔlä piɛny amäni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Täti tɛkɛ rɛw ti go̱o̱r bi ŋa̱c mëë go̱o̱r Kuoth ɛ kä kɔn ɣöö banɛ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ rɛw. Kä rɛy lar banɛ tëë kɛ kua̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Rɛy riet na ti nyuɔth jɛ ɛ jɛn nɛnɛ banɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n banɛ ruac kä ŋa̱n tëë ruacni tɛ kam kɔn. Ruacnɛ ni ɣɔ̱k kɛnɛ ley diaal tëë cɛ ca tëë cɛ bä la̱th nhiamda. Ɛn kɛn ni go̱o̱r ɣöö banɛ ruac kä banɛ rɔ̱dan kulɛ ruac i̱ di̱i̱t i̱ kam ni kɔn min tɛ thi̱n ɛn Kuoth banɛ rɔ̱dan ruac kɛ cätdɛ. Kɛ ɣöö cät puɔ̱nydɛ jɛn cät luɔtdɛ ni ɣöö nɛnɛ ta̱a̱ ciɛŋä ram ɔ ma ca lar i̱ nyamɛ ca cal aman kiɛ dho̱l ɛmɛ ca cal agua̱n. Ɛn ni̱n jak kɛ ni̱n jak nyamɛ kä ɣöö nɛnɛ ba cal aman. Kɛ ti kɔn tin tekɛ man ti lätdɛ nya dee bu nyamɛ nyamä gɔaa ɛ nyamä muɔl muɔl ɛ nyamä balaŋ luɔtdɛ ciaŋ. Dho̱l ɛmɛ dho̱l mä bum ɛ dho̱l mä ruëëc ɛ dho̱l mä luɔ̱ŋ la̱t. Ɛn tɔ̱tɔ̱ naŋ kɛ kä gua̱n ɛn jɛn kualɛ lar yɛn nɛnɛ dho̱l ɛmɛ ca cal ɛ gua̱n kiɛ nyamɛ ca cal ɛ man. Mi Kuoth ɛ lar nɛnɛ kɔn cɛ kɔn cal. Kä yɛ kɔn cal ni kɛ cätdɛ, cät Kuɔth ɛlɔ̱ŋ, ciaŋ kuäär Kuɔth ɛlɔ̱ŋ, ɛ nhök kɛnɛ ciaŋ guɛy. Go̱o̱rɛ ni ɣöö nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wee thilɛ ma dɔ̱ŋ ban la̱th thilɛ ɣöö mi cɔal kɛ kuäär, thilɛ ɣöö mi cɔal kɛ di, banɛ nyuuk kam ni kɔn kɛ nhök kɛnɛ ciaŋ guɛy. Ca bɛ ri̱t ɛ gua̱n jieenä cɛ naŋ duɔ̱ɔ̱p kä ɣöö nɛnɛ banɛ tekɛ kua̱r ti ba kɔn ruac ɛ kɔn. Nuɔ̱ɔ̱rä ca la̱tdɛ kɛn gɔaa. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä kɛn thil kɛ ruëë tekɛ kɛ kua̱r kä kua̱rkiɛn kɛ kua̱r luɔ̱ɔ̱nä. Thil ram mi dee ma lar ni nuɔ̱ɔ̱rä kam ni kɛn diri kɛ ji̱ ni thun duël kiɛn tɔanä tini diri kɛ ji̱ tekɛ gat thun kɛ tekɛ lam kɛ tekɛ kua̱rkiɛn kä kua̱r tɔ thil ma lar kɛ rɛy dhɔaarä kɛn lar kɛ ni cieŋ kä ɣöö nɛnɛ ba ciaŋ mi gɔaa ba jakä ba käpä kɛn kam ni kiɛn. Mi luni ɣöö nɛnɛ la̱tdiɛn la̱tkɛ ni ɣöö nɛnɛ bi ma tekɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ɣöö nɛnɛ ba la̱t ɛ ba la̱t i̱ di̱t i̱ mi tekɛ nyɔm mi a kuay ba la̱t i̱ di̱t i̱ mi tekɛ mi ci duɔɔdɛ gua̱c kam ni na bikɛ nyuur ba bɛ la̱t. Ɛn yɛn duɔɔk nɛɛni kä ɣöö nɛnɛ mëë go̱o̱r kɛ Kuoth. Ɛn ti diaal ti cɛ kɛ go̱o̱r kɛ ɣöö duɔɔk mɔ derɛ thia̱k thia̱k ɛn tɛɛri kɔn mi thi kɔn mi cɔal kɛ kua̱r kam ni kɔn. Especially kɔn nuɔ̱ɔ̱r mi ka̱n i̱ go̱o̱r ban te kua̱r kam ni kɔn. Ɛn gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t ɛmɛ dee mal luɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ a ruac kɔn kä dee ni cieŋ kɛ mal na̱ŋ gua̱a̱r kam ni kɔn. Kɔn ɛ kɔn nɛy ti gɔw kɛ ɣöö thi kɔn mi cɔal kɛ ruëëc kä thil kɔn kua̱r ti lar kɛ ti dee ba kɔn ka̱p. Duɔ̱ɔ̱p ɛ naŋ kɛ kɔn thi̱n ɛ a wi̱c muɔ̱ɔ̱n in tɛn ɛ nyɛn duɔ̱ɔ̱p in lo̱k kɛ Kuoth puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö go̱o̱r ni banɛ Kuoth thaar raar banɛ ti diaal banɛ kɛ lɛt kɛ duɔ̱ɔ̱p in naŋ go̱o̱r kɛ kɔn. Cu rɔɔdun nɔŋ gat maar kä nyimaar bä luny jɔk kɛ gua̱a̱th mi tɔt ma ben banɛ buɔk kɛ ɣɔn nhial. A puɔth ti Yecu Kritho. A puɔ̱th te Yecu Kritho. Kɛ mar kä nyimaar mi ŋut di kɛl, kɛ ŋäri ni cɛ mɛ bi buɔ̱m Kuɔth kɛnɛ ŋa̱th bɛ te kɛl kɛ ji̱ kä bɛ i̱ rep kɛ ŋa̱th rɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tanɛ thi̱nɛ. Wanɛ kɔ wä nhiam kä kui̱ kä wä nɛnɛ ɛn mɛnɛ ɛn jɛn in go̱r Kuoth ɛn wä nɛnɛ banɛ cieŋ go̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ banɛ yɛ yiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p kä wä nɛnɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p min ɛn cɔal kɛ ciaŋ kuäärädɛ. Kɛ ɣöö kä Mathiu cok 6 kɛ 33, mi go̱r Kuoth ɛn jɛn cɛ lar ni gɔaa lɛlɛ rɛy rienä kɛ wän mɔ cok 33, Mathiu cok 6 cok 33 cɛ lar nɛ kɔn a go̱r ni cieŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. Kä ba ti diaal mat yɛ bä. Cieŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ. Kɛ ɣöö ba ti diaal mat yɛ dä. Kuoth puɔ̱nydɛ ciaŋ kuäärädɛ a mal kɛnɛ ciaŋ gɔɔy ka̱m ni kɔn. Ɛn jɛn ɛnɔ ɛn tɛt ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛ go̱rɛ wun nɛ bɛ ri̱t. Banɛ tekɛ ni tin cɔal kɛ kua̱r kä banɛ tekɛ kɛ wun nɛ ti diaal bikɛ ben kä ni ti cɔal kɛ rɔ̱diɛn ni ti ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba ruacɛ kɛn. Ɛn jɛn ni wun nɛ aŋu mi ci Kuoth yɛ go̱o̱r ɛn wun nɛ banɛ cieŋ, banɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n banɛ cieŋ kɛ jɛ kueŋni jɛ. Mi ŋa̱cnɛ cal in ca cal kɔn ɛ Kuoth. Ɛn jɛn in nan in bum ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cät kɛɛliw cän mi cä la̱r ɛ wun kä cät ɛ mi nan in naŋ kä raam in di̱t ni ɛn kä ji̱ kɛ wun nɛ bɛ kulɛ cieŋ kɛ ji̱. Ɛ Kuoth jɛ kɔn cal ni kɛ cätdɛ mi lun ni wun nɛ den la nɛy ti ta̱nɛ kɛ mal cät mi puɔ̱nydɛ jɛn kɛnɛ gatdɛ kɛ yiëë mi buɔy kɛ aŋjɛl diaal wi̱i̱ nhial tɔ̱ŋ mi tekɛ kɛ mal. Cɛ kɔn ka̱m piny cɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ banɛ jɛ yuɔp kä banɛ jɛ pur. Thilɛ mɔ dɔ̱ŋ mi cɛ la̱t kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ piny ɛn piny ɛmɛ mëë go̱o̱rɛ jɛ. Guɛɛk cok kä 20, cok 2 kɛ dhin wäl dhieec yɛn wänɛ mɛ kä näk kä tuk cäkä ɣɔaa. Biɛ ji̱ cɛ bun nɛnɛ kä cu Kuoth Nhial ni Kuoth raan ka̱n kä cuɛ jɛ la̱th rɛy kakä Eden kɛ ɣöö bɛ jɛ pur kä bɛ jɛ yuɔp. A wänɛ mɔ bi ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ban cäŋ yɛ lar nɛnɛ tä dääk kä ɣöö nɛnɛ a ka kiɛ nɛnɛ a rup ɛ duŋ kä ɣöö ka puɔ̱nydɛ tɛkɛ ram mi yuɔp yɛ. Ka tɛkɛ ram mi yuɔp yɛ, ka tɛkɛ ram mi pur yɛ, tɛkɛ ram mi tiit yɛ. Rup kiɛ kuäär kiɛ pan. Thilɛ ram mi yuɔp yɛ, thilɛ ram mi tiit yɛ. Ɛ ɣöö yuɔp duɔ̱ɔ̱r ɛ ɣöö biɛ tiit. Kuoth mi cɛ lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n mëë banɛ yɛ yuɔp ɛn jɛn ɣöö banɛ yɛ tiit. Ŋu banɛ yɛ tiit thi̱n ɛn ley kɛnɛ jɛn ti diaal banɛ kɛ ruacä di̱i̱t i̱. Ley kɛnɛ jɛn ti diaal banɛ kɛ ruacä di̱i̱t i̱. Ɛ duŋ kä ɣöö nɛnɛ ci dee rɔɔdu fär jiɛn lɔrä tha̱a̱ moc rɔɔdu cɛn te rɛn ku tɛk wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛk kɛ mac ja̱t ɛ gua̱a̱m tɛk kɛ mac. Derɛ jiɛn ɛ yɛn ŋuɛnä kiɛ yɛn nɛ ti ɛ duŋ jiɛ derɛ wä pa̱a̱n derɛ ley derɛ kɛ wä bär kä ca̱a̱ lɔrä. Kɛ wä biak kɛ wä na kä cɛ nyɛn duɔ̱p wä yɛn. Dee go̱r kɛ Kuoth nɛnɔ ley cɛ kä ka̱m yɛ kɛ wä nɛnɛ biak kä yuɔp. Tha̱a̱ŋ gua̱a̱th nan te di ca kɔn kum ka̱m tap ɛ gua̱n jiɛn kä wä nɛnɛ banɛ bɛ kɔn moc juey kä bɛ kɔn moc cäŋ jiɛ ti. Aŋ nɛnɛ cual kɛ cancer ɛ duŋ tap bä kän tap ɛ duŋ gua̱n jiɛn kä Kuoth lar ban te ban tap ban. Te nɛy ti kɔn ila math kɛ tap dee yɛ jɛ jäl ɛ dup ni nɛ thuɔk ma tap bɛ duŋ la fär yuɔr. Ŋäc yɛn gua̱a̱m a tɛkɛ juac ti ko̱o̱t in juac ɛ tɔ̱ ba kä käp ɛ mac bɛ diit kɛnɛ ley diaal tin te rɛy dɔaar ba kä waŋ. Kuoth mi cɛ lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n a banɛ jɛ yuɔp. Därɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ denɛ yɛ ti̱t, denɛ rup denɛ yɛ ti̱t, denɛ ley diaal tin te kɔn denɛ yɛ ti̱t. Bä canɛ jɛ ɣöö nɛnɛ banɛ ley banɛ naŋ denɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Tɛkɛ nɛy ti cɔal kɛ ti caŋ kɛ ni South Africa nɛy tɔ̱ ɛn kɛ mi cikɛ wä kak ɛ cäŋ ca ley ca bär ɛ kɛn kɛ ɣöö ba cam. Ka̱n a gɔɔk ɛ kɛn la jɔl kɛ rɔ̱diɛn kɛ pal kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba Kuoth thiec ɣöö nɛnɛ ɛn ley ɛmɛ näk nɛy ɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ bi nɛy ɛ cam ci nɛy näk baŋ lɔɔrä. Lun ɣöö nɛnɛ ɛn jɛn go̱o̱r Kuoth ɛ kɛ ɣöö banɛ ŋa̱c ɛnɛ rɔ. Inɔnɔ. Banɛ wä kɛ wä nhiam kui̱ kä wä nɛnɛ Kuoth bä go̱o̱rɛ jɛ wä mëë cɛ go̱o̱rɛ wä nɛnɛ bɛ thil in diɛw mi wɛ kɔn a ka̱m piny. Cuɛ wä go̱o̱rɛ wä nɛnɛ banɛ ca̱a̱t kɛ jɛ. Cärkɛ, lɛrkɛ, kɛ ti diaal tëë go̱o̱rɛ. Ti dee wä nɛmɛ tɛkɛ gua̱a̱th mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mëë ci Kuoth a go̱o̱rɛ ɛn wä nɛnɛ. Bɛ kulɛ ŋa̱c ɛ puc ɛn wä nɛnɛ nya ɛn ram ɛ cal ɔ. Cɛ cal ɛ puc. Kɛ wä te di canɛ dämär wee ram ɛ ca cal kiɛ dho̱l ɛmɛ ca cal ɛ man ɛ gua̱n. Ma ka̱n yɛ guic ɛŋu mi lɛt rɛy tëëkädɛ. Ma ka̱n ɛ ruacdɛ liŋ, ma ka̱n ɛ ciaaŋdɛ guic, ma ka̱n ɛ riet kɛ liŋ kɛnɛ ti kɔn ti lɛt ma ka̱n ɛ kɛ nɛn canɛ dämär wee ca cal ɛ gua̱n. Ɛn ni ma yan ɛ kɛ nɛn. Canɛ dämär wee nyamɛ ca cal ɛ man kɛ ciaŋ gɔy ma ka̱n ɛ ciaaŋdɛ ka̱n ɛ jɛ nɛn. Inɔnɔ. Kuoth mëë cɛ go̱o̱rɛ ɛn wä nɛnɛ bɛ ŋa̱c ɛ puc ɛn raan ɛ cɛ ca ala cätdɛ. Ɛ wänɛ mɔ cuɛ ley diaal cuɛ kɛ no̱o̱ŋ cuɛ kɛ bä lath nhiam ran kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ bi raan kɛ mɔ ciöt. Tɛk a kuɛn ɛn gua̱a̱mɔ kɛ kui̱ kä wä go̱o̱rɛ yɛ wä nɛnɛ ji̱ guic ɛŋu puɔ̱nydɛ. Mi ci tuɔɔk kɛ ɛn gua̱a̱mɔ kä ɛŋu mi te wi̱i̱ Kuɔth mëë no̱o̱ŋ ɛ ley diaal wä bä kɛ no̱o̱ŋ raan. Kɛ wä bä kä bä ka̱m ciöt. Cɛ nyɛn. Märä guic bɛy ɛn diɔ ni kä Tuk Cäkä a cio̱k kä 2. Biɛ tuk kä 19. Cu Kuoth wä kɛ mun piɛny, cu Kuoth Nhial ni Kuoth ley diaal kɛnɛ diit diaal lath täth. Kä cuɛ kɛ no̱o̱ŋ wut kɛ ɣöö bɛ ciöt tin ba bä cɔɔl nɛ kɛ ɛ wut bä liŋ. Ciöt tëë ci wut kɛ cɔɔl nɛ kɛ, cu kɛ cua kɛn ciötkiɛn amäni walɛ. Cakɛ gua̱a̱th mi tɔt mi go̱o̱r mun nɛ bi rɔɔdu pal piny thi̱n kɛ ɣöö bi ɛ liŋ. Cɛ wä cɛ kɛ no̱o̱ŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ciöt tin ba bä cɔɔl nɛ kɛ ɛ wut bɛ kɛ bä liŋ. Bä kɛ ku cɔɔl ɛ di. Ciöt tëë cɛ cɔɔl nɛ kɛ. Cu kɛ cua kɛn. Ɛn riet ɛmɔ rɛy ŋuɔ̱tnä tääkɛ dääk kɛnɛ ɣöö nɛnɛ cuɔ kɛ ku cɔl ɛ wut inɛnɛ. Cuɛ kɛ ku ca ciöt. Mi cɛ but nɛnɛ cuɛ kɛ ku ca ciöt. Mi lun ɣöö ɛn ciöt puɔ̱nykiɛn ɛ bɛ kɛ bä tuɔɔk ɛ jɛn kɛ ca a raan puɔ̱nydɛ. Mi cɛ lar ciöt tëë ca bä cɔɔl nɛ kɛ ɛ wut cukɛ cua̱ŋ kɛn. Cukɛ cua̱ŋ kɛn ŋunä, cukɛ cua̱ŋ kɛn ciöt tëë kɔn tëë ca cɔɔl nɛ kɛ. Ɛ Kuoth. Mi lun ni ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ ɛn ley ɛ ti ci ciötdɛ ci cɛ kɛ ca. Ci ciötdɛ ti cɛ kɛ ca. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ ŋa̱c ɛn raan ɛ puc cɛ cal ni kɛ cätdɛ derɛ ŋa̱c ɛn ɣöö derɛ kɛ luäŋ ɛmɔ derɛ kɛ mar ɛn ciötdɛ ti kɛn mëë no̱o̱ŋ kɛ nhiam wut ɛ go̱o̱r ni ɣöö nɛnɛ a puc bɛ kɛ bä luäŋ ɛmɔ bɛ kɛ ŋa̱c ɛn ley ɛ ti cɛ ca ciötdɛ kɛn diaal kiɛ cɛ kɛ bɛ luäŋ ɛmɔ bɛ kɛ ŋa̱c. No̱o̱ŋ ni ɣöö bɛ ben kɛ ɣöö bɛ kɛ bä mar. Inɔnɔ. Mëë cɛ kɛ bä mar kɛn diaal cukɛ cua ciöt ɛn ni ɛn kɛn ciöt tëë kɔn. Riet mɔ lotdɛ ni ɣöö ɛn ni ɛn kɛn ciöt tëë kɔn tëë ca ca. A Kuoth a kärɛ kɛn ni no̱o̱ŋ raan. Cukɛ kua̱ŋ kɛn ciöt tëë kɔn tëë ca ca. Ɛ wän mɔ cɛ wä jɔɔc wä puc a raan ca ca lɛ Kuoth ni kɛ cätdɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱n bi nɛy ti go̱o̱r in buk nɛnɛ a Adam ɛn jɛ ram in nɛnɛ cä kɛ ciöt. Adam kärɛ kɛ ca ciöt kɛ ɣöö Kuoth cɛ ben kɛ ɣöö bɛ kɛ bä liŋ bɛ kɛ ku cɔl i̱ di̱t i̱. Kärɛ but nɛnɛ bɛ ben kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ bɛ kɛ bɛ ca ciöt. Kärɛ but nɛnɛ ci Kuoth kɛ nööŋ Abraham kɛ ɣöö bɛ kɛ bɛ ca ciöt. Cɛ ɣöö kɛ ɣöö bɛ ben kɛ ɣöö bɛ kɛ bɛ liŋ ɛn ciöt tin bɛ cɔl ni kɛ. A bɛ ɣöö ku cɔl kɛ nyɛn ciöt tëë cɛ ca ɣän Kuoth kiɛ bɛ kɛ cɔl kiɛ bɛ kɛ ca ciöt diɛn cuɛ ku kɛ cɔl ni kɛ nyɛn duɔ̱ɔ̱p ciöt ni tëë ca ca Kuoth mi lo̱n ni ɣöö cɛ kɛ luäŋ mi cɛ kɛ mar ni kɛ nyɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ go̱o̱r kɛ Kuoth cu Kuoth ɛ ku ŋa̱c ɛ puc raan. Ca ku cal cɛ kɔ a ni cɛ dee puc ɛn te di ba ku kam wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ku ruac. Inɔ ba ku kam wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ku ruac kɛ cäŋ dee diɛn ɔ. Bä luny jɔwä banɛ wä guic ɛn duŋ kä wä nɛnɛ. Ruëë ɛ wä banɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n banɛ ruac. Kä kui̱ ɛ ta̱a̱ mɛ cɔal kɛ di ni ŋo̱o̱r kɛ Kä ɛŋu mi cu gua̱n jieenä jɛ go̱r ɣöö nɛnɛ cɛ luɛl? Ɛn duɔ̱ɔ̱p ëë den ruac ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë go̱o̱rɛ jɛn ɣöö nɛnɛ bɛ ruac ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi kuan lɛ tɛ̈r rɛy nan thädi. Ɣän bä cuɔ̱ŋ ɣöö nɛmɛ kuɛlɛ ɣöö nɛnɛ go̱o̱rä bä Kuoth la tɛ̈th lɔaac kɛ di̱i̱t. Ɛn tɛ̈di banɛ wä nhiam kɔ kä banɛ di̱t, banɛ di̱t, banɛ kɛt. Kä di̱t ɛmɔ banɛ jɛ cu di̱t in 26. Ca tha̱a̱ŋ wanɛ nhiam lath kër ŋäthkä. Kɛ ɣöö puc ɛn ciaŋ ɛ go̱r kɛ Kuoth ca luɛl. Kä kɔn ɛ gua̱n jiɛn kɛ ciaŋ jiɛ mɛ ta̱n thi̱n. Kuan yɛ go̱r ni ɣöö banɛ luɔc jɔk kä thil duɔ̱ɔ̱ŋ banɛ luɔc jɔk kɛ yɛ. Banɛ ko̱r tɛɛr kɛ gua̱n jiɛn min ci yɛ go̱r ɣöö nɛnɛ cɛ kɔn woc kɛ ɣöö banɛ luɔc thi̱n kä macdan. Ɛn yɛn duɔ̱ɔ̱p mɛ ca ka̱m kɔn Kuoth. Ɛn tɛ̈di ci gua̱a̱ ben kɛ ɣöö banɛ wä nhiam Kuɔth kä banɛ la̱t tɛ̈th lɔaac kɛ kui̱ riet na ti kɛ di̱i̱t. Kɛ kuay jɔw nhɔkä ba kɔn kɛ di̱i̱t ti. Kɛ kɔr ba luny jɔw ban ba kɔn bi thiec kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ pal. Apuɔth te Yesu Kritho. Apuɔth te Yesu Kritho. Cia liŋ ɛn di̱t ɛmɛ la ni ɣöö wanɛ nhiam lath kɛ ŋa̱thkä. kä wanɛ ni wee ko̱r kɛ Yecu a Kuäär pa̱ny mi gak kɛ gua̱n tɛɛr. Ciɛ ŋa̱c in duɔ̱ɔ̱p min tɛɛr Kuääran ni Yecu Kritho gua̱n tɛɛr kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p mi thia̱thia̱. Thilɛ mac mi go̱o̱rɛ, thilɛ mut mi go̱o̱rɛ, thilɛ rip mi go̱o̱rɛ, thilɛ wä nɛnɛ bi na nyuur kɛ wä ba rial kɛ wä nɛnɛ banɛ wä ko̱r kiɛ banɛ tuŋ car didi. Ɛ kɛ riet wanɛ nhiam ko̱r kɛ riet. Kɛ riet tin gɔw tin ba gua̱n jiäk yɛ kä ba juɔc raar tekɛ rɛy bɔwdan wä nɛmɛ ni go̱o̱rɛ yɛ wä nɛnɛ Kuoth. Go̱o̱rɛ wä bi Baibol di bi kuɛn kä go̱o̱rɛ wä nɛnɛ bi rɔɔdi thiek kɛ gaat mɔɔr tin te rɛy yiëë kä kɛ wä bi pieth rɛy yiëë kä bä gɔaa in te di gat maar. A kan thuɔ̱k kɛ nyin ŋi̱i̱c mɛ go̱o̱rɛ wä bä thiek bi kɛ wä kä dɔ̱ŋ. Kɛ gua̱a̱ bär mɛ kä Riek Machar wä nɛnɛ bi Kuoth la tɛth lɔaac kiɛ bi luny kä Kuoth kɛ wä bɛ yi ka̱m buaydɛ. Ɣän bä yi thiec kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ Kuoth nɔ wä ji̱. Kɛ kui̱dɛ cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ni kɛ kui̱ kɛ wä bä kɔn bɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p. Ɛn tɛmi thiec ji̱ kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ mä ciɛ kä Riek Machar kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ bi Kuoth nɔ rɛy tɛk kädu. Thiec ji̱ kɛ wä nɛnɛ nɔ ɣa̱ walɛ kä walɛ bä kula cäŋ. Ndɛ yiëëdu dɛr kään thi̱n. Kä mi ciɛ nɔ puth ni maar kä dämaar pali kɛɛl kɛ ŋä kɛ palɛ mɛ. Jɛn kuäärä Kuoth. Baba la i̱ tɛth lɔaac kɛ riet iti. Ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci nhial bany piny. Kä yi ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱dä. Kɛ ɣöö ci ciaŋ kuäärädu mëë go̱o̱r ɣöö bä yop ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca päl ca guɔ̱ɔ̱r ni duɔ̱ɔ̱p gua̱n jiɛn. Guätdi na walɛ ca ŋa̱c ɣän gua̱n dueerä. Dueer kä diaal cakɛ cany. Kuäär bä luny ti̱i̱du. Kuäär bä luny cäŋ kuäärädu. Guätdi na päl ɣän kɛ ti diaal ti yɛ la̱t. Käm ni buɔ̱m kɛ ɣöö bä gua̱n jiɛn a jiö ca lo̱k kɛ ɣöö bä yi guɔ̱ɔ̱r. Kɛ du tɛmɛ ni walɛ a buɔ̱mdu a bee, a ruacdu a bee, a lia̱a̱du bee rɛy tiɛɛcdɛ wanɛ mɛ. Ti diaal bakɛ thiec kä gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu ni Yecu Kritho. Inɔnɔ. Ɛ kua pal kä banɛ mal Kuoth da̱a̱ bi mani ci cäŋ didiɛn Kuoth rial kä ɣöö bä luny nhiamdun kä banɛ ŋi̱i̱cdan kɛ ɣöö kɛ mä thöpnɛ kɛ wä nhiam. Palnɛ. Bi Kuoth Nhial yɛ poth kä bɛ yɛ yop. Bi Kuoth Nhial buaydɛ ka̱m yɛ kä bɛ yɛ ka̱m mal. Bi Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ ni ciaŋ gua̱thnikun diaal tin tia̱a̱ thi̱n kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë mi buɔy. Te kɛɛl kɛ yɛ tɛmɛ ni ɛn täämɛ amäni do̱raar. Inɔnɔ.